Boleh bang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf ada sedikit tergendala tadi. Kita sedang memperkatakan tentang makna Idul Fitri. Aid kembali, Fitri ada 3 makna utama tadi. Fitri ada 3 makna utama. Bersih, asal dan Islam. Bersih atau suci, asal semula jadi atau Islam. Tadi kita telah bahas Idul Fitri untuk makna pertama, kembali kepada suci, bersih. Kita bawa beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut manusia apabila telah berpuasa siangnya Ramadan, qiyam Ramadan malamnya, maka Allah ampun segala dosanya masa lalu. Malah satu hadis yang Ustaz lupa tadi tidak sebut. Ada hadis yang mengatakan, siapa yang berpuasa Ramadan dengan sebenar-benarnya, maka masuk Syawal, dia tak ubahnya bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Suci bersih. Makna yang kedua, kita sedang memperkatakan tadi makna yang kedua, iaitu kembali kepada asal. Asal agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mentauhidkan Allah. Bukan syirik, bukan khurafat. Agama asal yang dibawa oleh Nabi Muhammad, beribadat mesti ikut cara Nabi Muhammad, bukan dengan buat bid'ah. Akhlak yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak yang berasaskan Al-Quran. Adil, bukan zalim. Amanah, bukan khianat. Berbuat ihsan pada mak bapak, bukan durhaka. Itu sebabnya 1 Syawal esok ni kita hendaklah memastikan diri kita ini dalam beragama sebagaimana agama yang asalnya yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau selama ini berlaku zalim terhadap orang lain, keluarga ke, anak ke, jiran tetangga ke, berhentilah. Jangan kekalkan, sebab asal agama tak macam itu. Asal agama mentauhidkan Allah. Oleh sebab itu kalau terlanjur selama ini pergi ke bomo, percaya ramalan bomo, pakai tangkal ini dan itu, tolong hentikan. Itu makna Idul Fitri. Kalau selama ini beribadat pada Allah, banyak tokok tambah sana sini padahal tidak ada dalil arahan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, berhentilah mula esok Idul Fitri. Itu makna kembali kepada asal. Kalau selama ini kita makan minum dengan tangan kiri, berhentilah, makanlah dengan tangan kanan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Falyakul biyaminihi wal yashrab biyaminihi, fa inna syaitana yakulu bishimalihi wa yashrab bishimalih." Makanlah kamu dengan tangan kananmu, minumlah dengan tangan kananmu, karena syaitan makan dan minum dengan tangan kiri. Kembali kepada asal, maknanya kembali. Make your choice. Dah ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ingin ikut syaitan. Itu maksudnya.
Untuk itu kembalilah kepada ajaran Islam yang asal. Tapi untuk kembali kepada ajaran Islam yang asal memang memerlukan perjuangan. Sebab syaitan senantiasa berusaha agar kita menyimpang dari jalan Allah yang lurus, siratal mustaqim. Oleh itu, ilmu pengetahuan agama perlu ditambah senantiasa. Sebab cara yang paling tepat lagi berkesan melawan godaan syaitan adalah dengan ilmu pengetahuan. Dan ilmu yang paling tepat dalam hal ini ialah ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi Nabi pernah membuat jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Itu sebabnya kuliah live online seperti ini, insya-Allah kita akan kekalkan setelah hari raya nanti. Cuma akan bermula 1 Jun. Dan Ustaz sudah minta tim kirimkan, Ustaz sudah buat dah jadualnya daripada 1 Jun hingga 6 Jun. Insya-Allah. Karena apa? Mudah-mudahan dengan ilmu-ilmu yang semacam ini, makin banyak pengetahuan kita tentang apa kata Allah dalam Quran, apa kata Nabi dalam hadisnya. Supaya syaitan tidak boleh ganggu kita. Okey. Walaupun yang kedua tadi lebih menarik daripada yang pertama kembali kepada bersih, suci. Yang kedua kembali kepada asal. Nah, yang ketiga ni lagi menarik, iaitu kembali kepada Islam. Idul Fitri dengan makna kembali kepada Islam. Kembali kepada Islam sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajjisani. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah lahir dalam keadaan suci, dalam keadaan fitrah. Walaupun di sini diartikan fitrah itu tanpa dosa, suci tanpa dosa, maka ibu bapaknya lah yang akan meyahudikannya atau menasranikannya atau memajusikannya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis ini penerangannya. Hadis ini memberi isyarat bahawa setiap manusia dilahirkan dalam keadaan Islam. Born in Islam. Kalau ditanya mengapa Ustaz? Mengapa diartikan tiap-tiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah? Mengapa fitrah diartikan Islam? Sebab setelah itu Nabi sebut, ibu bapaknya lah yang akan meyahudikannya, karena bapaknya Yahudi. Ibu bapaknya lah membuat anak itu yang baru lahir Kristian, Nasrani, karena mak bapaknya Nasrani, Majusi, Buddha, Hindu. Anak ikut saja biasanya. Coba dengar rahasianya. Nabi tidak sebut ibu bapaknya lah yang mengislamkannya. Tak ada. Ini memberi makna anak itu lahir memang dah dalam Islam. Sebab Nabi tak gunakan istilah ibu bapaknya lah yang mengislamkannya. No. Ibu bapaknya lah yang akan meyahudikannya, ibu bapaknya lah yang akan menasranikannya, ibu bapak lah yang akan memajusikannya. Tanpa menyebut ibu bapaknya lah yang mengislamkannya. Maknanya dia born in Islam. Lahir dah Islam. Itu sebabnya mana-mana anak-anak yang apabila meninggal dunia walaupun ibu bapaknya kafir, mereka tetap akan masuk ke dalam syurga. Sebab mereka Islam. Itulah sebabnya baginda tidak menyebut dalam hadis, maka ibu bapaknya lah yang mengislamkannya. Sebab sememangnya manusia dilahirkan dalam Islam. Itu jugalah sebabnya, maka istilah yang paling tepat bagi orang kafir yang memeluk agama Islam, bukan dikatakan convert dalam Islam, tetapi lebih tepat kita gunakan istilah revert.
atau back to basic. Back to basic maknanya kembali kepada asal. Apa dia? Asalnya ketika dia baru lahir. Islam. Yes. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan asal usul agama manusia adalah Islam. Asal usul agama manusia sejak dari Nabi Adam semuanya Islam pada asalnya. Hanya Islam sajalah satu-satunya agama yang diridai oleh Allah. Sebagaimana firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna ad-dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Ali Imran ayat 19. Jadi sebelum kita masuk kepada yang keenam, Idul Fitri ada 3 makna: kembali kepada suci bersih, kembali kepada asalnya agama, dan yang ketiga kembali pada Islam. Itu sebabnya orang-orang yang kafir memeluk Islam bukan namanya convert, tapi revert, back to basic, kembali kepada asalnya sebagaimana dia dilahirkan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila orang-orang kafir umur 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun memeluk Islam, lalu Allah Subhanahu wa taala jamin segala dosa yang dia lakukan sebelumnya semasa dia kafir langsung dihapuskan oleh Allah. Allahu Akbar. Nah, kita masuk kepada pelajaran yang keenam. Poin yang keenam. Mengapa bulan Ramadan disusuli dengan bulan Syawal? Berakhir Ramadan, esok Syawal. Mengapa? Apa rahasianya? Apakah makna Syawal? Dan mengapa satu Syawal dipanggil Idul Fitri? Jika kita merujuk kepada kamus, maka di antara makna Syawal adalah irtafa. Irtafa. Irtafa maknanya upgrade, yaitu peningkatan. Maksudnya setelah Ramadan tadi kita dah sebut maknanya panas yang membakar, penghapus dosa. Keesokan harinya satu Syawal dipanggil Syawal. Syawal pula dipanggil Idul Fitri, kembali kepada fitrah dengan 3 makna tadi. Setelah kita lalui Ramadan dengan pelbagai latihan siang dan malam untuk memperbaiki diri dan mendekatkan diri kepada Allah, maka sangatlah sesuai jika disusuli dengan Syawal yang membawa makna peningkatan, upgrade, irtafa. Oleh itu, begitu berakhir Ramadan, seharusnya kita menjadi manusia yang lebih baik dalam bulan Syawal dan seterusnya, Zulhijjah, Zulkaidah, Zulhijjah. Bukan sebaliknya. Setelah latihan demi latihan siang dan malam bulan Ramadan dengan disiplin yang begitu tinggi, besar tak harapannya keesokan harinya Syawal kita jadi orang yang relatif lebih baik berbanding sebelumnya? Begitulah seterusnya. Mengapa ada manusia yang rajin beribadat dalam bulan Ramadan? Mengapa manusia yang begitu rajin beribadat dalam bulan Ramadan tetapi malas bila memasuki Syawal? Mengapa ada manusia yang dapat meninggalkan pelbagai maksiat dalam Ramadan tetapi mula melakukan maksiat lagi dalam bulan Syawal? Bulan Ramadan tutup aurat, berakhir syahr Ramadan dedah lagi aurat di khalayak ramai. Dalam bulan Ramadan berhenti tikam nombor ekor, judi. Habis Ramadan berjudi lagi, berzina lagi, minum arak lagi, meninggi suara lagi pada ibu bapa. Mengapa?
Mengapa sebahagian kita justru merudum bukan meningkat? Mengapa jadi merudum, menurun, bukan meningkat sesuai dengan makna Syawal? Apakah yang dimaksudkan dengan meningkat? Ini lagi. Apa yang dimaksudkan dengan meningkat? Apakah kita mesti berpuasa dalam bulan Syawal lebih banyak bilangan harinya berbanding Ramadan? Tunggu dulu. Bukan itu makna meningkat. Apakah qiyam dan tilawah Al-Quran mesti lebih banyak bilangannya, rakaatnya, ayatnya dalam bulan Syawal? Tunggu dulu. Bukan itu makna meningkat. Baru kita masuk poin yang ketujuh. Untuk mendapat penjelasan yang terakhir tadi, kita akan dapat tahu bila lihat yang ketujuh. Allah Subhanahu Wa Taala lebih menyukai amalan yang berkekalan. Ingat, Allah Subhanahu Wa Taala lebih menyukai amalan yang berkekalan, walaupun ia dilakukan dalam bilangan yang sedikit. Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul, pernah berkata atau bertanya, "Ayyul amali ahabbu ilallah?" Ya Rasulullah, amal apakah yang paling disukai oleh Allah? Lalu baginda menjawab atau bersabda, "Adwamuhu wa in qalla." Amalan yang paling Allah sukai adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis sahih. Jadi makna Syawal, peningkatan di sini, makna Syawal iaitu upgrade, irtafa. Makna peningkatan di sini ialah kita mestilah kekalkan setiap amalan baik dalam Ramadan, seperti puasa, seperti qiyamul lail, seperti tadarus, tilawah Al-Quran, bersedekah, ihsan pada ibu bapa dan jiran tetangga dan lain-lain dalam bulan Syawal dan seterusnya. Jadi Islam sebenarnya lebih mementingkan konsistensi, konsisten, continuity, kesinambungan, bukan kuantiti, bukan bilangan. Yang diutamakan Islam bukan bilangannya, banyaknya, bukan. Yaitu konsisten. Jadi Islam sebenarnya lebih mementingkan konsistensi, bukan kuantiti. Dan inilah sebabnya mengapa hari pertama, yakni 1 Syawal, dipanggil dengan Idul Fitri. Kembali kepada fitrah, sebagaimana yang dijelaskan di atas. Saya harap para pembaca artikel ini dapat merenung. Saya harap, Ustaz harap, pembaca artikel ini atau nota ini dapat merenung maksud tersirat dari setiap istilah agama di atas. Syawalnya, Ramadannya, Idul Fitrinya, apa makna Id, apa makna Fitri. Semoga pegangan agama kita akan menjadi lebih baik pada masa-masa yang akan datang. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dengan memahami makna kata demi kata yang telah disebut oleh Allah dalam Al-Quran, disebut oleh Nabi dalam hadisnya, membuat agama kita ke depan akan menjadi lebih baik. Oleh sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa sabda Nabi? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah menginginkan agar dia menjadi orang yang baik-baik, niscaya Allah akan dorong dia memahami tentang selok-belok agamanya. Suka attend kelas secara live ke atau baca buku ke, layari internet ke, dapat maklumat. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini jugalah sebabnya para salafus salih berkata, la ibadata bila tafaqquhin. Tidak berguna ibadat tanpa kefahaman.
ibadat ikut-ikutan, ibadat asal orang buat kita pun ikut buat. Tidak berusaha untuk mengetahui ibadat tersebut ada dalil atau tidak. Ini satu sikap yang sangat berbahaya dan mereka akan jadi sasaran empuk untuk syaitan dan iblis kontrol. Apa sebab? Kita dah sebut dah fitnah ada dua. Kita dah sebut dah fitnah ada dua. Bila ragu atau bila lupa dua fitnah ini, sila rujuk cara tepat menghadapi fitnah. Ustaz ulang. Fitnah pertama, fitnah syahwat. Penyebabnya ialah karena terlalu ikut hawa nafsu. Cara untuk mengatasinya sabar, iaitu menahan. Ada hasrat ingin rasuah, tahan. Ada hasrat ingin berjudi, tahan. Ada hasrat ingin berzina, tahan. Itu maknanya sabar. Penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu, dan cara untuk mengatasi fitnah syahwat adalah sabar. Fitnah yang kedua, fitnah syubhat, iaitu samar-samar. Tak sure, tak pasti. Penyebabnya apa? Karena kecetekan ilmu, karena sedikit ilmu pengetahuan agama. Dan cara untuk mengatasi fitnah syubhat iaitu tambah ilmu atau miliki sikap yakin. Dan yakin ni dia tidak boleh datang sendiri kecuali dengan menambah ilmu, khasnya dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Nah, sekarang kita berpindah kepada poin yang ke-8, second last. Puasa 6. Ustaz singkatkan atau Ustaz singgung sedikit tentang puasa 6. Puasa 6 Syawal. Amalan yang sangat digalakkan pada bulan Syawal ialah puasa sebanyak 6 hari dalam bulan Syawal. Mesti dalam bulan Syawal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? Siapa yang berpuasa Ramadan, kemudian dia iringi pula dengan berpuasa 6 hari dalam bulan Syawal, maka seperti dia berpuasa selama 1 tahun. Oi, besar ganjarannya. Setelah puasa Ramadan 30 hari atau 29, ditambah pula 6 hari dalam bulan Syawal, sama dengan orang tersebut puasa selama 1 tahun. Hanya saja, Ustaz tidak bahas di sini, terlalu panjang. Cuma singgung sedikit saja. Dan perlu disinggung. Sebab, bila kita jumpa nanti 1 Jun, bermakna ada sebahagian yang dah terlepas mendengar pencerahan ini. Para fuqaha berbeza pendapat tentang cara melaksanakan puasa 6. Ada pendapat boleh digabungkan antara puasa qada dengan puasa 6, gabung, combine. Niat sekali. Bila kita puasa qada atau puasa 6, automatically dapat qada sekali. Atau bila dapat qada, automatically dapat puasa 6 sekali. Adapun pendapat yang lebih kuat ialah hendaklah dibuat berasingan antara puasa qada dengan puasa 6. Ingin pencerahan? Begini pencerahannya. Qada Ramadan dia boleh dilakukan tidak semestinya dalam bulan Syawal. Dia boleh ditangguhkan. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar. Malah dalam riwayat dikatakan isteri Rasul apabila mereka berhalang, mungkin karena haid
atau sebab-sebab tertentu mereka tidak berpuasa Ramadan, tetapi mereka qada pada bulan Sya'ban menjelang Ramadan akan datang. Ini memberi isyarat mereka tidak disuruh oleh Nabi mesti qada Ramadan sesegera mungkin, fauran, tapi tarakhi, boleh ditangguhkan. Ada yang berpendapat mesti puasa Ramadan dulu, sebab itu qada Ramadan adalah wajib. Sedangkan Syawal pula hanya sunat. Bukankah wajib mesti didahulukan daripada yang sunat? Hadirin dan hadirat, kita tidak mau mempertikaikan perkara ini. Cuma dengan adanya kebolehan isteri-isteri Rasul membayar puasa Ramadan yang diqada dalam bulan Sya'ban, kata ulama hadis, mustahil mereka tak disuruh oleh Nabi untuk puasa 6 Syawal mesti dibuat dalam bulan Syawal. Qada tak semestinya dalam bulan Syawal. Lalu mereka buat sunat Syawal lebih dahulu, walaupun qada masih ada. Itu satu sudut. Dari sudut yang lain, dengan isyarat, ini analisa ulama hadis. Siapa yang puasa Ramadan 30 hari, kemudian dia tambah 6 hari dalam bulan Syawal, maka seolah-olah dia puasa selama 1 tahun. 1 tahun ada berapa hari? 365 hari. 360 lebih. Kata ulama hadis memberi pandangan, setiap amalan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganjarannya minimal 10. Minimal 10. 30 tambah 6 adalah 36. Puasa Ramadan 30 ditambah 6 Syawal 36. 36 dikali 10 adalah 360. Dan itu adalah bilangan hari-hari dalam setahun. Itu sebabnya kata Nabi, siapa puasa Ramadan lalu diikuti 6 hari Syawal, seolah-olah dia berpuasa setahun. Oleh sebab itu apabila dia combine qada juga, yang dia umpamanya hanya buat 24 hari karena haidnya dalam bulan Ramadan, 6 hari itu dia combine dengan Syawal, bukankah itu bermakna hanya jadi 30? Di mana datangnya 36? Itu sebabnya pandangannya lebih kuat, yaitu pandangan yang pertama, kalau Ustaz boleh sebut 3 tahap puasa 6 yang terbaik. Yang terbaik sekali ialah qada dulu dalam bulan Syawal. Selepas qada, berapa harilah yang kita tak salat, tak puasa, mungkin karena haid, mungkin karena musafir, mungkin karena sakit. Qada dahulu, kalau 3 hari, 3 harilah, kalau 4 hari, 4 harilah. Qada dahulu, kemudian tambah dengan 6 hari dalam bulan Syawal. Kalau 3 hari qada, tambah 6, jadi 9. Kalau qadanya 6 hari, tambah 6, jadi 12 hari. Ini yang terbaik. Berdasarkan prinsip, wajib hendaklah buat dahulu. Yang kedua terbaik. Yang pertama tadi memang terbaik. Yang kedua terbaik, delay, tangguhkan
qada, tangguhkan. Karena isteri Rasul, mereka menangguhkan ke Sya'ban berikutnya. Sedangkan Syawal pula 6 hari ini mesti dibuat dalam bulan Syawal. Ini masih lebih baik daripada yang ketiga. Yang ketiga iaitu dengan niat combine. Jadi yang pertama buat qada dulu. Setelah habis qada masih ada dalam bulan Syawal, lalu kita buat 6 Syawal. Dan Ustaz kira sempena PKP ini, lockdown sangat memungkinkan. Sangat memungkinkan. Cuma ingat ya, jangan berpuasa Syawal, 1 Syawal, haram hukumnya. Okey, itu pencerahan tentang puasa 6 Syawal. Yang terakhir, ucapan sempena Hari Raya Idul Fitri. Di Nusantara biasanya Selamat Hari Raya Idul Fitri, maaf zahir dan batin. Biasa. Sejak dulu-dulu lagi kita dah amalkan ini. Ada pula yang bunyinya seperti Arab, minal aidina wal faizin. Maknanya minal aidin, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang kembali. Dan mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang menang dan berjaya. Ini ada kaitannya dengan penjelasan kita tadi. Begitu masuk Idul Fitri, kita termasuk orang yang kembali. Kembali dengan 3 makna tadi. Kembali suci, bersih, kembali kepada asal, iaitu beragama sebagaimana kehendak Quran dan Sunnah. Dan yang ketiga, kembali kepada asal dengan makna kembali pada Islam, sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita kembali dengan makna itu, pasti kita akan menang dan berjaya. Itu sebabnya ada tambahan faizin. Itu maknanya. Namun demikian, ucapan yang lebih tepat ialah sebagaimana yang diamalkan oleh salafus saleh, iaitu taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. Maknanya, semoga Allah menerima amalan kami dan juga amalan kamu. Itu sebabnya dikatakan para sahabat, mereka fokus doa dalam setahun ni. Ada di antara mereka yang mengamalkan doa dalam setahun ni 2 saja. 5 bulan menjelang Ramadan atau 6 bulan menjelang Ramadan, yang mereka banyak doa, ya Allah, panjangkanlah usia kami sehingga menemui bulan Ramadan. 6 bulan sebelumnya. Kalau kita selalu dengar yang orang katakan itu hadis, dan ternyata hadis itu dhaif, tapi maknanya betul. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Berdoa seperti itu boleh. Cuma jangan katakan saja itu dari Nabi. Sebab derajat hadis itu dhaif. Dhaif maknanya ada kemungkinan Nabi sebut, ada kemungkinan Nabi tak sebut. Tapi dari sudut maknanya betul. Ya Allah, berkatilah hidup kami di dalam bulan Rajab dan Sya'ban, dan sampaikanlah usia kami sehingga memasuki bulan Ramadan. Malah para sahabat dulu bukan 3 bulan bermula Rajab, 6 bulan sebelum Ramadan mereka berdoa supaya dapat menemui Ramadan. Dan bermula saja Ramadan, 6 bulan berikutnya yang mereka minta, ya Allah, terimalah segala amal saleh yang telah kami lakukan dalam bulan Ramadan siang dan malam. Itu sebabnya istilah atau doa bila bertemu esok antara satu sama lain, masuk maghrib hari ini pun sudah boleh mula dah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Bukan setakat selamat hari raya, maaf lahir dan batin. Boleh, tak salah, tak salah. Sebagaimana istilah selamat pagi, selamat petang, selamat tengah hari.
Mana lebih baik dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh? Itu dia, Assalamualaikum. Lagi dalam maknanya. Bukan tak boleh, terima kasih, thank you, syukran. Tapi mana lebih baik? Jazakallahu khairan. Itu yang lebih baik. Sebagai perimbangan. Ustaz kira untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. InsyaAllah kita akan sambung nanti program semacam ini. Bermula 1 Jun insyaAllah. Segala yang baik datangnya daripada Allah. Kalau ada salah sila, terutama tadi ada sedikit, maknanya masa kami minta tangguh karena ada sedikit gangguan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Ya, di sini ada beberapa soalan yang Ustaz akan jawab insya-Allah. Pertama sekali, Ustaz, saya ingin tahu tentang doa di bawah ini, apakah sahih? Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika akan berpisah dengan bulan Ramadan. Ini macam hari ini. Akan berpisah kita dengan Ramadan sebentar lagi. Bila masuk maghrib. Bunyi doa itu, Allahumma la taj'alhu akhiral ahdi min siyamina iya. Wa in ja'altahu faj'alni marhuma wa la taj'alni mahruma. Artinya, ya Allah, janganlah engkau jadikan puasa ini sebagai puasa yang terakhir dalam hidupku. Seandainya engkau menetapkan sebaliknya, maka jadikanlah puasaku ini sebagai puasa yang dirahmati, bukan puasa yang sia-sia. Hadirin dan hadirat, doanya panjang ini. Ini permulaannya tadi. Pertanyaan ini melalui WhatsApp pagi tadi dan sempat Ustaz cari dalam hadis. Ternyata doa ini hanya terdapat dalam kitab-kitab Syiah. Terdapat dalam kitab-kitab Syiah. Dan hadis ini ada yang mengatakan mungkar dan ada pula yang mengatakan dhaif. Dia banyak terdapat dalam kitab-kitab Syiah. Tapi tidak bermakna mengharap Ramadan yang akan datang, terima segala amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan supaya diterima oleh Allah. Itu tidak salah. Yang Ustaz maksudkan, karena yang ditanya ini, derajat hadis ini sahih atau tidak, jawabnya tidak sahih. Bukan tidak boleh berdoa seperti itu. Dalam bahasa kita pun boleh kita berdoa. Ingat ya, pelajaran kita pada beberapa hari yang lalu. Kita dilarang mengumpat. Kita dilarang mengumpat, menceritakan aib orang. Tapi ada 6 tempat mengumpat dibolehkan, menceritakan aib orang dibolehkan. Satu di antaranya kita sebut keaiban perawi hadis. Orang yang meriwayatkan hadis. Oh, dia itu orang yang pendusta, dia itu orang yang tidak kuat ingatan, dia itu orang yang pernah begini dan begitu, buat perkara-perkara yang tidak elok. Tidak dosa. Tujuannya semata-mata untuk menyelamatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya tidak secara leluasa dan bebas memalsukan hadis. Okey. Pertanyaan yang kedua. Syekh Abdullah Bukhari, ulama tua di Pulau Pinang, telah berpesan agar disampaikan kepada orang-orang ramai. Amalan harian setiap pagi hendaklah dibaca 100 kali. La ilaha illallah
Malikul Haqqul Mubin, Muhammad Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Amalan ini sangat hebat. Kata beliau, akan mendapat 4 jaminan. 2 di dunia dan 2 di akhirat. 2 di dunia, selamat daripada kemiskinan atau kefakiran. Yang kedua, murah rezeki. Yang ketiga, dibuka pintu syurga seluas-luasnya. Dan yang keempat, selamat daripada kesempitan kubur, azab kubur. 2 ketika di dunia dan 2 setelah meninggal dunia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz sempat juga mencari di dalam Google, internet. Pakar-pakar hadis menyebut, ada sebenarnya pada Ustaz, cuma panjang ceritanya. Di mana ringkasnya hadis ini dhaif. Hadis ini dhaif. Ingat ya, bukan tak boleh, bukan tidak boleh membaca itu. La ilaha illallah Malikul Haqqul Mubin, Muhammad Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Cantik maknanya. Cantik maknanya. Tapi dari sudut faedahnya, fadilatnya ada 4. 2 ketika hidup dan 2 setelah mati. Itu yang dhaif. Itu yang lemah. Oleh sebab itu, bila sebut lemah, kata ulama hadis, hadis yang lemah masih boleh diamalkan. Masih boleh diamalkan. Tapi jangan kata confirm dari Nabi fadilat itu. Bab fadilat ini menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib tidak boleh kita ambil dari sembarang orang. Kalau tidak daripada Allah yang mengetahui perkara ghaib atau melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh umpamanya fadilat menghadiri majlis ilmu. Siapa menghadiri majlis ilmu, maka Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Hadis sahih. Siapa yang puasa dan qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran Allah, niscaya Allah hapus segala dosanya masa lalu. Siapa yang membaca ayatul kursi setiap selesai salat, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Semuanya itu sahih belaka insya-Allah. Cuma hadis dhaif nilainya hanya 50-50. 50% mungkin Nabi sebut, 50% Nabi tidak sebut. Jadi tidak confirm dari Nabi. Bukan bermakna doa seperti itu, zikir seperti itu tak boleh diamalkan. Cuma jangan katakan ia dari Nabi. Boleh diamalkan, tapi fadilatnya bukan tidak dari Nabi. Bukan confirm dari Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Amalan malam hari raya. Rasulullah bersabda, siapa menghidupkan malam hari raya fitrah, iaitu Idul Fitri, dan malam Idul Adha, hari raya korban, niscaya tidak akan mati hatinya pada hari matinya hati-hati manusia. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Yes. Hadirin dan hadirat, amalan pertama kononnya subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila amalkan 2 amalan ini, maka hatinya tidak akan mati pada saat semua hati akan mati, yaitu pada hari kiamat nanti, hari akhirat nanti. Komen Ustaz. Ulama hadis menyebut tidak ada satu pun hadis yang sahih yang menyebut tentang amalan-amalan khas di malam hari raya. Tidak ada satu pun hadis sahih yang menyebutkan amal-amal tertentu yang kita lakukan di malam hari raya. Ustaz tidak sebut masalah hadis itu. Ustaz boleh sebut. Sabda Nabi, kalimatani khafifatani ala lisan, saqilatani fil mizan,
habibatani ila rahman, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ada dua kalimat yang bila disebut oleh lidah, ringan disebut oleh lidah. Dua kalimat ini, ringan disebut oleh lidah, tapi sangat berat nanti dalam timbangan amal baiknya di padang mahsyar. Dan dua ungkapan ini sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Apa dia ungkapan itu? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Sahih. Inilah amalan-amalan yang ringan tapi berat timbangannya di akhirat nanti. Begitu juga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Masya-Allah, ganjarannya sangat besar. Apalagi boleh dibaca selama sebanyak 100 kali dalam sehari. Besar sangat ganjarannya. Sahih. Tapi mengaitkan bila itu dibaca, lihat pelajaran kita yang telah lalu tentang mutaba'ah, ikut Rasul. Mengikut Rasul ni ada 6 perkara. Termasuk 6 perkara ni timing. Amalan itu dilakukan bila? Kita tak boleh katakan, oh amal ini bagusnya dibaca pada malam hari raya. Tak boleh. Itu makna kita telah menetapkan timing. Yang layak menetapkan timing ini hanya Rasul saja. Walaupun kadang-kadang amalan itu serupa. Ustaz buat contoh. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, diakhiri dengan La ilaha illallah wa la syarika hingga akhir. Bila dibaca selesai salat fardu, Allah hapus segala dosanya masa lalu. Dosa kecil. Tapi bila bacaan yang sama, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, dibaca sebelum tidur malam, Allah akan bagi orang itu kekuatan jasmani. Sesuai dengan ajaran Nabi kepada anak kesayangannya Fatimah dan suaminya Sayyidina Ali. Lihat, ayat bacaan zikir yang sama, dibaca habis salat, ini ganjarannya. Dibaca sebelum tidur, ini ganjarannya. Ini memberi makna kita perlu terikat dengan timing, bila masanya yang Nabi sebut. Bukan pakai balun saja. Hadis tentang bila amal itu, hati kita tak akan mati. Di saat semua hati akan mati, iaitu di padang mahsyar, tidak sahih tentang ganjaran itu. Ustaz buat contoh satu lagi. Diviralkan tentang siapa salat 4 rakaat habis isyak, sama dengan dia mendapat Lailatul Qadar. Menurut ulama hadis, 4 rakaat habis isyak sahih, pernah dilakukan oleh Nabi. Ini pengakuan Abdullah ibnu Abbas sendiri. Ketika beliau berada di rumah makciknya Maimunah, Rasulullah salat habis isyak 4 rakaat. Itu sahih. Tetapi ganjaran bila lakukan itu sama dengan mendapat Lailatul Qadar, itu tidak sahih. Kita kena faham perkara ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rapi Mamat, Assalamualaikum Ustaz. Adakah menjadi sunnah pada setiap hari raya kita ziarah ibu bapa di kubur? Atau ia menjadi amalan yang dianjurkan oleh agama? Karena saya melihat sudah menjadi sunnah orang kita selepas salat hari raya masing-masing ke kubur untuk ziarah si mati. Tidak pernah datang dari Nabi SAW. Timing ziarah itu ada fadilat tersendiri bila dibuat pada hari raya. Tidak ada. Ustaz baru cakap tentang timing. Masalah makan sahur, ada kaitan tak dengan timing? Mesti dalam sahur, iaitu sepertiga akhir malam. Kalau kita makan jam 10 malam atau jam 12, kita tak dapat fadilat makan sahur. Iaitu salawat dari Allah dan salawat dari malaikat. Ustaz tidak nafikan fadilat ziarah kubur. Ada hadis lain. Kuntu nahitukum an ziyaratul kubur wal an fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut atau kama qala. Dulu aku larang kamu ziarah kubur.
Tetapi sekarang ziarahlah, sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Mengapa ada istilah, dulu aku larang kamu ziarah kubur? Sebab sebelum memeluk Islam, mereka menjadi memang penyembah kubur. Suka sangat menyanjung-nyanjung orang dalam kubur. Termasuk sebahagian orang pada hari ini. Pergilah kubur itulah, kubur inilah, kononnya ada fadilat, ada kelebihan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ziarah kubur dilarang. Ziarah kubur dianjurkan sangat. Ustaz tulis di dalam buku Ustaz, tak ada di sini, Kaedah Akidah Ahlussunnah wal Jamaah Jilid 2. Ada topik ziarah kubur. Ziarah kubur ni panjang pembahasannya. Ziarah kubur ada dua kegunaannya. Pertama, kegunaan untuk zair, visitor, orang yang ziarah. Yang kedua, berguna untuk mazur, iaitu orang yang dia ziarahi. Untuk orang yang ziarah, faedahnya mengingatkan dia kepada kematian. Apalagi ketika ziarah, dia baca, Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna bikum insyaallah lahiqun. Selamat sejahtera, wahai penghuni kubur. Kami insyaAllah akan menyusul kamu tak lama lagi. Maknanya dia tahu dia akan mati. Adapun yang kedua, kegunaan untuk orang yang diziarahi, mereka akan dapat fadilat didoakan. Ada setengah ulama mengatakan, apabila kita ziarah, orang dalam kubur itu tahu siapa yang ziarah. Ini di antara kelebihan. Okey, kita teruskan dengan Zahra Ahmad. Assalamualaikum Ustaz. Soalan berkaitan qantarah. Benarkah al-qantarah, pahala seseorang mukmin tidak akan diambil untuk menyelesaikan dosanya kepada orang lain atau kezalimannya kepada binatang? Qantarah. Kalau yang dimaksudkan itu, qantarah ini pahala-pahala puasa, memang ada pendapat dari Sufyan bin Uyainah. Jalan ceritanya macam ini. Puasa disebut juga dengan sabar, menahan. As-sawmu maknanya imsak, menahan. As-sabru juga imsak, menahan. Itu sebabnya Ramadan dipanggil dengan bulan sabar. Ganjaran untuk sabar ni unlimited. Sebagaimana firman Allah ayat 10 dari surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan memberi ganjaran kepada orang-orang yang sabar unlimited. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahawa Allah telah berfirman dalam hadis kursi, semua amal anak cucu Adam adalah untuk mereka kecuali puasa. Puasa untuk aku akan beri ganjaran sesuka hatiku. Barangkali itu yang dimaksudkan oleh Puan Ibu Zahra Ahmad. Sufyan bin Uyainah mengatakan, orang yang bankrupsi, orang yang muflis, iaitu orang yang meninggal dunia membawa amal saleh yang banyak, tapi banyak pula nanti di mahkamah ilahi yang menunggu untuk klaim karena dia banyak menganiaya orang. Akhirnya diagih-agihkannya lah segala amalnya. Haji, umrah, zakat, salat, baca Quran, diagih-agih, sedangkan yang menunggu masih banyak lagi, sehingga Allah yang Maha Adil ambil dosa orang-orang yang dia aniaya, ditransfer ke atasnya. Dia yang sepatutnya tadinya masuk syurga, akhirnya dia dilempar dalam api neraka. Sufyan bin Uyainah berkata, kecuali puasa, kecuali pahala puasa, Allah tahan
Allah tahan. Allah tak bagi kepada orang yang pernah dia aniaya. Tetap untuk dia. Sebab itu dia layak masuk syurga. Barangkali inilah hikmahnya. Pertanyaan sahabat, "Ya Rasulullah, tunjuki aku macam mana cara untuk masuk syurga?" Kata Nabi, "Hendaklah kamu berpuasa." Tanya lagi, "Apa lagi ya Rasulullah?" "Hendaklah kamu berpuasa." "Apa lagi?" "Hendaklah kamu berpuasa." Barangkali itu hikmahnya. Wallahu a'lam. Miss Zahra, Assalamualaikum Ustaz. Adakah amalan Lailatul Qadar memang malam 27 setiap tahun atau boleh berubah? Kita pernah sebut perkara ini berkali-kali. Begitu Nabi menyebut mungkin ada satu perkara yang Ustaz belum sebut, tapi Ustaz temui di dalam kitab tafsir. Nabi menceritakan pada zaman dahulu, ada Bani Israel yang berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan. Berjuang di jalan Allah 1000 bulan. Begitu Nabi ceritakan perkara tersebut, para sahabat jealous. "Ya Rasulullah, 1000 bulan yang kalau mau ditahunkan menjadi 83 tahun 4 bulan, sedangkan kita kadang-kadang tak mencapai masa itu. Mereka saja berjihad di jalan Allah 1000 bulan." Kata Nabi, "Jangan bimbang. Allah Subhanahu Wa Taala telah beri special untuk umat akhir zaman, umatku, yaitu malam Lailatul Qadar." Itu ceritanya. Tentang sahih tak sahih, Ustaz tak pasti. Tapi begitu tertera dalam kitab tafsir. Jangan bimbang. Berkat kasih sayang Allah pada umatku, umat akhir zaman, Allah Subhanahu Wa Taala beri ganjaran yang dipanggil dengan Lailatul Qadar. Maka sempena itulah turun malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Sempena turunnya ayat itu, sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, begitu hebat Lailatul Qadar, pada malam apa ya kami boleh dapatkan malam itu dalam setahun?" Kata Nabi, "Cari saja dalam bulan Ramadan." "Ya Rasulullah, bulan Ramadan itu 30 atau 29 hari. Pada bahagian mananya, 10 pertama ke tengah atau akhir?" Lagi-lagi Nabi jawab, "Cari pada 10 terakhir Ramadan." Sahabat tanya lagi, 10 Ramadan, di malam-malam mana yang paling kita harapkan ya Rasulullah? Baginda ada sebut, utamakan mencarinya pada malam-malam ganjil. Ketika Nabi ditanya lagi, malam ganjil yang mana satu ya Rasulullah? 21 ke 23, 25, 27 atau 29? Pada kesempatan itu Nabi tak jawab. Barangkali Nabi dah terbayang bila disebut malam itu, dia tidak berhenti sampai di situ, dia akan tanya lagi, "Jam berapa agaknya ya Nabi?" Namun demikian, dalam kesempatan yang lain, Nabi memang ada sebut, dari 10 Ramadan terakhir itu, usahakan sungguh-sungguh pada malam 27 Ramadan. Bukan pasti 27 Ramadan, bukan. Dia boleh berubah-ubah. Itu hanya ada dalam ilmu Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Amiruddin Muhammad tulis, "Assalamualaikum Ustaz, saya mohon sedikit pencerahan tentang satu hadis sahih tentang Nabi salat jenazah di kubur seorang wanita. Kerjanya menyapu masjid. Nabi berbuat demikian karena baginda hanya diberi tahu
tentang kematian wanita itu beberapa hari setelah dikebumikan. Golongan sufi, tarekat, menggunakan dalil ini untuk membolehkan salat di kubur orang yang mereka anggap wali untuk bertakarrub, tawassul dengan orang-orang yang telah meninggal dunia. Memang betul cerita yang disampaikan oleh Amiruddin tadi betul. Nabi pada suatu hari bertanya, mana makcik itu? Bahasa kita, mana makcik itu yang menyapu masjid? Lama tak nampak. Ya Rasulullah, dia telah meninggal dunia. Kata Nabi, subhanallah, mengapa aku tak tahu? Akhirnya beliau pergi ke kuburan dan salat. Betul, hadisnya sahih. Tapi kata para ulama itu khususiat. Itu khas untuk Nabi, bukan untuk umatnya. Kita kena belajar, ada istilah khususiat. Nabi tidak boleh terima sedekah. Nabi wajib qiyamul lail. Nabi boleh kahwin lebih daripada 4. Itu semua khususiat. Termasuk satu di antaranya, iaitu mengqadakkan salat setelah asar. Ada juga ulama yang berpendapat itu khas untuk Nabi saja, sebab waktu itu waktu haram. Dan satu lagi, salat di atas kuburan. Wallahu a'lam. Itu yang ustaz tahu. Oleh sebab itu, para tarikat sufi jangan gunakan sesuka hati apa yang Nabi buat itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cara mengatasi fitnah syahwat adalah sabar. Adakah dengan senantiasa berpuasa dapat meningkatkan tahap kesabaran kita? Atau adakah amalan-amalan alternatif yang dapat kita mengendalikan fitnah syahwat ini sendiri? Terima kasih Ustaz. Betul. Satu di antaranya yang paling berkesan ialah berpuasa. Apalagi perkataan saum dengan sabar sama maknanya menurut bahasa, iaitu imsak, menahan. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Ya ma'syara syabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Hingga akhir hayat, hingga akhir hadis. Anak muda, bila kamu mampu untuk kahwin, kahwinlah segera. Karena perkahwinan itu dapat menundukkan mata. Jika kamu masih belum mampu kahwin, hendaklah kamu berpuasa. Karena puasa dapat menjadi benteng. Dapat menjadi benteng maknanya dapat mengawal nafsu. Hadis yang lain Nabi menyebut, syaitan menggoda kamu dalam dirimu melalui saluran darah. Oleh sebab itu persempitkan saluran darahmu dengan berpuasa. Dengan harapan bila tidak makan, tidak minum, saluran darah menjadi menyempit, maka menyempit pula lah kawasan operasinya syaitan di dalam diri kita. Tetapi andai kata kenyang saja, mulalah fikir yang bukan-bukan. Adapun amalan lain sebagai alternatif untuk meningkatkan kesabaran, macam mana Ustaz? Bagi Ustaz tak lain tak bukan ilmu. Apa sebab? Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah bersabda, siapa yang Allah menginginkan agar dia jadi orang yang baik, niscaya Allah dorong dia suka kepada majlis ilmu. Dengan ilmu kita banyak tahu. Bila banyak tahu, syaitan tak boleh ganggu. Itu sebabnya ada satu hadis, walaupun nilainya bukan hadis sahih, tapi maknanya betul. Faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang berilmu, maknanya faham agama, syaitan lebih takuti daripada 1000 orang yang banyak beribadat, tapi jahil. Itu sebabnya ada kata salafus salih tadi. La ibadata bila tafaqquhin. Tidak berguna ibadat kalau tidak faham. Hanya saja sebagai tambahan, sabar ada 3 macam. Sabar dalam melaksanakan perintah, sabar menjauhi larangan, baru yang ketiga, sabar terhadap ujian Allah. Okey, Ustaz jawab itu saja.
sebab masih banyak lagi yang belum Ustaz jawab. Ahmad Murad, benarkah Ustaz malam nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar adalah malam hari raya malaikat? Ini Ustaz ada dengar juga seorang ahli falak dari Malaysia yang mengatakan Lailatul Qadar itu sebenarnya adalah salah satu daripada hari raya para malaikat. Lalu dibacakanlah ayat Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam Lailatul Qadar itu turunlah semua malaikat-malaikat dari langit memenuhi bumi dengan izin Tuhan mereka. Dan satu lagi, hari raya malaikat adalah nisfu Sya'ban, pertengahan bulan Sya'ban. Terus terang sajalah, 40 tahun Ustaz belajar pada 4 universiti, Islamic University. Tak pernah jumpa, tak pernah dengar pensyarah menyebut ini. Selain daripada kita baca buku-buku, tak pernah jumpa adanya hari raya malaikat. Bila tidak tertera dalam Quran dan sunnah Nabi, better abaikan saja. Jangan anggap. Apalagi beranggapan malam nisfu Sya'ban itu ada kelebihan-kelebihan tersendiri. Kita umat Nabi Muhammad, hari raya utama kita ada 2 juga. Idul Fitri, Idul Adha. Dan tidaklah termasuk kejahilan bila kita tidak tahu hari raya para malaikat. Apalagi kita kaitkan pula hari raya malaikat itu Lailatul Qadar. Padahal itu sebenarnya yang kita patut berhari raya. Maknanya kita tidak cari sangat. Kita, bukan malaikat. Wallahu a'lam. Ustaz hanya ingin komen singkat saja. Pandangan tersebut tidak ada asasnya dari Quran dan hadis Nabi yang sahih. Tak pernah jumpa kita ada hadis yang menyebut Lailatul Qadar dan nisfu Sya'ban itu adalah hari raya malaikat. Wallahu a'lam. Lili Luqman. Salam Ustaz. Masa lockdown ini, masjid, surau semua tutup. Dan tempat kerja tak ada tempat. Dan tempat kerja tidak ada tempat salat. Boleh tak kita jamak bila balik rumah lepas kerja? Oh, ini bukan masalah hari raya ya. Kalau masjid, surau buka, boleh jugalah kita singgah untuk salat di surau atau di masjid. Boleh tak kita jamak Ustaz? Karena di tempat kerja kita tidak ada tempat untuk salat. Pertama, Ustaz nak beritahu 10 perkara yang Allah bagi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah tidak bagi pada umat sebelumnya. Ustaz tak ingat 10 atau 7. Tapi yang pasti, satu di antara yang 7 atau 10 itu, umat Muhammad boleh salat di mana-mana. Salat tak semestinya di masjid. Cuma masalahnya tidak terbiasa. Sebagaimana kebiasaan yang kita lakukan ketika di negeri Arab, tak ada tempat pun, kita parking saja di padang pasir kita salat. Tapi di sini memang orang akan cakap aneh. Cuma kepada yang bertanya, sebenarnya andai kata tidak dapat salat dalam pejabat karena memang tempatnya sangat sempit, kita boleh salat dalam kereta. Kita boleh salat dalam kereta. Kalau kita umpamanya merasa orang akan tanya bila salat di pinggir jalan, memang suasana itu, Ustaz pernah tahun 80 balik daripada Arab Saudi, mula bekerja, tak tahu lagi nak cari masjid mana. Ustaz turun bas, kalau Ustaz pergi di tanah lapang, rumputnya bersih, Ustaz salat.
Banyak yang lihat. Ustaz perasan, karena kita di sini tidak biasa buat begitu. Padahal itu di antara keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, untuk puan yang tanya tadi, bila kita balik umpamanya, bila kita balik umpamanya, ingat ya, jamak ada dua. Jamak hakiki dan jamak suri. Jamak hakiki pula boleh jamak takdim, boleh jamak takhir. Okeylah, tak usah kita elaborate sangat tentang pengertian jamak hakiki dan suri ini, boleh kita bahas dalam topik-topik yang akan datang. Tapi yang jelas, jamak beza dengan qasar. Qasar dibolehkan hanya sempena perjalanan, travelling, safar. Tapi untuk jamak, boleh dengan alasan-alasan yang lain. Boleh karena hujan, boleh karena takut, boleh karena musafir, juga boleh karena merasa kesulitan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, salat zuhur dan asar jamak di Madinah. Bukan karena safar, bukan karena hujan, bukan karena takut. Beliau pernah buat di Madinah jamak antara maghrib dan isya 3 dan 4. Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, orang yang sangat dekat dengan Rasulullah, ditanya, mengapa Nabi buat begitu? Beliau hanya jawab singkat, karena Nabi tidak mau mempersulitkan dan menyusahkan umat. Maknanya bila kita rasa susah, kita boleh jamak. Silakan baca buku Ustaz Pedoman Salat Musafir. Pedoman Salat Musafir. Ada dijelaskan di situ. Baik. Zahra Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Maaf, satu soalan. Bagaimana hendak selaraskan puasa Nabi Daud dengan puasa sunat Isnin Khamis, Yaumul Bid? Jazakumullahu khairul jaza. Okey, cantik pertanyaannya. Ayyamul Bid maknanya hari-hari putih. Mengapa dinamakan hari-hari putih? Karena pada hari-hari itulah biasanya bulan purnama, keputih-putihan bulan itu, bulan penuh. 13, 14, 15. Senin Kamis, ya, Senin dan Kamis. Puasa Nabi Daud, puasa selang-selang hari. Masing-masing puasa sunat itu ada kelebihan tersendiri. Puasa Senin Kamis, kata Nabi, amal manusia naik setiap minggu 2 kali, Senin dan Kamis. Dan aku suka amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Puasa selang-selang hari ini pula sesuai dengan teguran Nabi kepada Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As ini, bapa mertuanya pernah mengadu pada Nabi, Abdullah bin Amr bin al-As, menantuku itu saban malam qiyamul lail, setiap hari puasa sunat. Dah tak bersama keluarga lagi ya Rasulullah. Tiap hari tiap hari puasa. Tentu sajalah tak makan bersama keluarga. Tiap malam qiyamul lail. Dah tentulah tidak bersama isteri. Mungkin anak-anaknya barangkali mengadu kepada bapaknya. Lalu bapa mertua Abdullah bin Amr bin al-As mengadu pada Rasul. Kata Nabi, suruh Abdullah bin Amr bin al-As supaya menghadap. Kita pendekkan cerita. Ya Abdullah bin Amr bin al-As, aku difahamkan begini. Betulkah kamu setiap hari berpuasa? Kamu setiap malam qiyamul lail, tidak lagi bersama keluarga? Benar wahai Rasul.
Sebab saya sangat mengharapkan makanan yang lezat cita rasanya di dalam syurga nanti. Itu sebabnya saya berpuasa tiap hari. Itu sebabnya saya mengharapkan bidadari di akhirat nanti. Itu sebabnya saya qiyamul lail sepanjang malam. Apa kata Nabi? Wahai Abdullah bin Amr ibn al-As, mulai sekarang kamu jangan berpuasa lebih dari 3 hari dalam sebulan. Puasa sunat maksudnya. Mungkin agaknya ayyamul bid. Mungkin. Tapi Nabi sebut limitnya jangan lebih 3 hari. Abdullah bin Amr ibn al-As tanya lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasul. Kalau mampu, puasa Senin Khamis. Senin puasa, Selasa Rabu jangan, Khamis. Jumaat, Sabtu, Ahad jangan, Senin puasa balik. Abdullah bin As mohon lagi, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Kalau mampu, puasalah seperti puasa Nabi Daud. Selang-selang hari. Begitu Abdullah bin Amr bin al-As tanya lagi, tapi saya mampu setiap hari ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? La fadla min hadha. Tidak ada puasa yang lebih afdal dari puasa itu. Hadis sahih. Apa kata Nabi kepada Abdullah bin Anas? Ya Abdullah. Abdullah bin Amr bin al-As ya, bukan Abdullah Yasin. Ya Abdullah bin As. Inna lillahi alaika haqqa. Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Wa li zawjika alaika haq. Isterimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Wa li ahlika alaika haq. Ahli keluargamu juga ada hak yang kamu mesti tunaikan. Atas dasar itulah seorang ulama terkenal Pakistan, Maulana Al-Maududi menyebut, manusia yang paling hebat ialah manusia yang pandai menunaikan tanggungjawab kepada semua pihak. Pada ibu bapa juga, pada anak-anak juga, semua mereka ada hak yang mesti ditunaikan. Pada masyarakat juga, kepada isteri juga, kepada pemerintah juga, kepada ketua juga, kepada bos juga, kepada bawahan juga, semua ada kewajiban yang mesti kita tunaikan hak-hak mereka. Itu sebabnya jangan yang banyak puasa, banyak salat, banyak bersedekah, haji berkali-kali, umrah berkali-kali. Tak baik dengan isteri, tak baik dengan keluarga, tak baik dengan jiran, tak baik dengan ibu bapa. Jangan bangga sangat, besar kemungkinan hajimu, umrahmu tak diterima oleh Allah. Ini yang maksud Nabi. Ya Abdullah bin al-As, inna lillahi alaika haq. Memang Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Tapi keluargamu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Masyarakatmu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Seperti Ustaz sekarang ini, memberi pencerahan apa yang Ustaz tahu. Kalau tidak difikir memang letih lah. Letih. Bukan hanya berceramah, juga menyiapkan nota dan lain-lain, letih. Tapi kita tidur cukup, rehat cukup. Tapi kita buat semampu yang boleh. Atas sebab itu, kata Maulana Al-Maududi, Ketua Jamaat Islamiyah Pakistan, Allah yarhamuh, kalau ingin jadi insan yang baik di sisi Allah, hendaklah mereka mengamalkan hadis ini, iaitu melaksanakan kewajiban atau memenuhi hak semua pihak. Pada mak bapak juga, pada mak bapak mertua juga, kepada uncle juga, aunty juga. Itu yang the best. Jadi, maaf, jawaban Ustaz terlalu panjang. Jadi, macam mana dengan puasa Senin Khamis, puasa hari-hari putih,
puasa uh, Nabi Daud, semuanya kita lakukan saja sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Nabi. Itu sebabnya Ustaz tidak begitu setuju amalan setengah-setengah orang sebelum Ramadan, puasa 2 bulan sebelumnya, 3 bulan berturut-turut, Rajab sepenuhnya, Syaban sepenuhnya, Ramadan memanglah sepenuhnya. Ini bercanggah dengan hadis tadi. Sebab puasa yang paling afdal, puasa hari selang-selang hari. Tapi jangan pula buat Ramadan selang-selang hari. Maksudnya selain Ramadan. Wallahu a'lam. 12. Amiruddin Muhammad tulis, maaf Ustaz, mungkin Ustaz tidak sentuh tentang puasa 6 yang dikerjakan pada Isnin dan Khamis dan Hari Raya Putih dan hari-hari putih. Okey, tadi Ustaz dah jelaskan tentang combine. Memang Ustaz tidak sebut secara meluas. Oleh sebab itu, apabila kita lakukan puasa 6 itu, kita pilih. Jangan tiap hari. Puasa 6 tidak semestinya setiap hari. Tapi kalau umpamanya dalam bulan Syawal, kita pilih Senin, Kamis, Senin, Kamis, Senin, Kamis, itu saja dah ada 8 hari. Yang dituntut hanya 6. Atau umpamanya, kita buat hari putih, 13, 14, 15. Boleh? Pertanyaannya, ada fadilatkah Ustaz? Ada. Bila hari Isnin kita buat, selain pahala puasa hari Isnin, puasa Syawal juga dapat. Maknanya 2 dalam 1. Tapi tidak boleh 2 dalam 1 untuk qada. Tapi karena kita puasa Isnin, puasa Syawal sempena hari-hari putih, dia ada kelebihan tersendiri. Wallahu a'lam. Terima kasih Amiruddin. Jamaliyah Yaakob, Ustaz, benarkah yang diperkatakan kita dilarang untuk salat duha tepat pukul 12 karena pada saat itu api neraka sedang dinyalakan? Tidak ada riwayat yang mengatakan jam tengah hari 12 itu tu api neraka dinyalakan. Cuma barangkali yang ada adalah termasuk salah satu masa yang haram adalah ketika matahari tegak sehingga tergelincir. Oleh sebab itu, tak semestinya jam 12. Bagi pandangan Ustaz, salat duha bermula daripada setengah jam lebih syuruk sampai sebelum masuk waktu zuhur. Masuk waktu zuhur hari ini lebih kurang 1:20. Jam 1 pun belum tergelincir lagi. Sebab zuhur itu tergelincir. Oleh sebab itu, nak buat jam 12, bagi Ustaz tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Sebab bila jam 1:20 baru tergelincir, barangkali 1:15 masih lagi, itu yang tak boleh barangkali. Dia dekat sangat. Bagi Ustaz, nak salat duha pun, sebelum azan zuhur, masih boleh lagi duha. Wallahu a'lam. Tak ada riwayat mengatakan jam 12 itu bermulanya api neraka dinyalakan. Tak ada riwayat itu. Setahu Ustaz. Rahim Asy'ari, Assalamualaikum Ustaz, adakah perbuatan membaca tahlil ketika menziarahi kubur adalah ianya bid'ah atau apa? Ustaz hanya tidak sebut bab. Yang digalakkan oleh Nabi SAW di atas kuburan hanya doa, bukan baca Quran, bukan tahlil. Tahlil ini, la ilaha illallah, itu orang yang akan mati. Hadis sahih, laqinu mautakum la ilaha illallah. Bacalah la ilaha illallah kepada orang yang akan mati, bukan kepada orang yang sudah ditanam, pada orang yang sudah meninggal. Bukan. Mautakum dalam ilmu retorika bahasa Arab,
dalam ilmu balaghah, mauta itu iktibar ma yakun. Mauta itu orang yang akan mati, bukan sudah mati. Apa sebab? Sebab siapa kata Nabi yang baca la ilaha illallah menjelang matinya dia masuk syurga. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Adapun dalil kuburan bukan tempat baca Quran, coba dengar hadis ini. La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Jangan kamu jadikan kuburan itu seperti, jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca Al-Quran, surah Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Ustaz ulang sekali lagi. Syekh Nasaruddin Albani mengambil kesimpulan. Apa kata pakar hadis ini? Berdasarkan hadis itu, bahwa kuburan bukan tempat membaca Quran. Hadis ini sepintas lalu barangkali kita tak faham. Tapi pakar hadis kata, adanya larangan menyamakan rumah dengan kuburan. Kemudian Nabi galakkan pula membaca Quran dalam rumah. Ia memberi isyarat kuburan bukan tempat membaca Quran. La taj'alu buyutakum qubura innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu seperti kuburan, sunyi senyap macam kuburan. Rumah yang dibaca Al-Quran dan rumah yang dibaca dalamnya surah Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu sebabnya bila kita ingin rumah jangan diganggu oleh syaitan, dinding rumah kita dengan banyak membaca Quran. Dalam buku usas ini, pendinding lengkap. Mendinding untuk rumah, mendinding untuk pengantin, mendinding untuk baby dari gangguan-gangguan makhluk halus. Ada 13 cara mendinding rumah dari gangguan syaitan. Satu di antaranya, baca surat Al-Baqarah. Dia memberi isyarat. Kubur bukan tempat membaca Quran. Tapi doa. Doa memang disuruh. Baik. Wan Muhammad Hatta. Ya bang. Salat jenazah boleh dilakukan di kuburan si mati. Jika seseorang tidak sempat untuk melakukan salat jenazah awalnya. Ustaz tadi dah sebut, menurut para ulama, kebolehan salat jenazah di kuburan itu spesifik khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini khilaf. Ada yang setuju dengan pandangan itu, ada yang mengatakan boleh juga apabila orang tersebut. Tapi sebenarnya bukan kuburan tempat kita, kecuali bagi orang tidak sempat. Tapi bagi orang yang tidak sempat, mereka sebenarnya boleh salat ghaib saja di rumah. Mengapa mesti di kuburan? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Tinggal apa yang meragukan kamu dan ambillah apa yang sudah tidak ragu lagi. Salat jenazah bila jenazahnya ada di depan kita. Salat ghaib maknanya salat jenazah yang jenazah itu tidak ada di depan kita. Ustaz buat contoh terhadap hadis tadi. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Membaca ayatul kursi, membaca surat Al-Baqarah, membaca ayat-ayat tertentu dalam bentuk bacaan untuk merawat orang yang sakit. Boleh tak? Boleh. Sebab Quran tu syifa. Tapi syifanya Quran ni apa dia? Dibaca pada pesakit. Bukan ditulis lalu dijadikan tangkal. Bukan ditulis jadikan tangkal. Oh, ini kan juga ayat Quran, Ustaz. Yang datang dari Nabi itu dalam bentuk bacaan, bukan bentuk tangkal. Tangkal pula Nabi ada sebut, innat tamaima syirkun. Tangkal azimat adalah syirik. Paling kurang kita katakan, walaupun dia dari ayat Quran, meragukan. Ini maksudnya.
tinggalkan apa yang meragukanmu, iaitu tulis, pakai, letak di kereta. Tapi yang baca ni sudah tak ragu lagi. Nah, dalam hal ini, ragu tak bila ada ulama yang mengatakan bahawa salat di atas kuburan itu spesifik, khas untuk Nabi, jangan untuk umat. Macam mana kalau kita sayang sangat, ingin sangat tidak salat orang tersebut? Salat saja di rumah, barangkali itu solusinya. Salah satu jalan keluarnya. Sehingga kita terhindar daripada perkara yang meragukan. Ambil yang sudah tidak ragu. Khatijah Ahmad, bolehkah Ustaz kita tolong bayarkan zakat fitrah bagi pihak orang lain? Zakat fitrah, ya, bagus juga pertanyaan dari Khatijah Ahmad. Ingat ya, zakat fitrah dia tidak ada kaitan dengan puasa Ramadan. Bila seseorang itu dapat puasa Ramadan, asar nanti meninggal dunia, dia tidak wajib zakat fitrah. Sebab zakat fitrah kaitannya dengan fitrah, Idul Fitri. Zakat sempena Idul Fitri. Oleh sebab itu, apabila baby lahir setelah maghrib, walaupun baru 1 hari, baru setengah hari, dia wajib zakat fitrah oleh bapaknya. Walaupun kita tak nafikan, bila dah bayar zakat fitrah bermula 1, 2, 3 Ramadan, sah. Tapi kaitannya zakat fitrah ini dengan fitri lebih dekat dengan daripada saum. Wajib hukumnya nanti habis maghrib, kita bayar. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, berbalik kepada pertanyaan tadi, zakat fitrah. Suami wajib bayar untuk dirinya dan tanggungannya, isteri dan anak-anaknya. Macam mana dengan bapa mertua, Ustaz? Mak mertua, uncle, auntie, cousin yang memang miskin? Boleh. Tapi dengan syarat, orang yang bukan tanggungannya, dia ingin bayar zakat fitrah bagi pihaknya, hendaklah minta izin dahulu daripada mereka. Kalau uncle, auntie, cousin izinkan, baru keluarkan. Kalau tidak izinkan, jangan. Sebab itu adalah kewajiban individu, setiap peribadi. Tapi kalau isteri dan anak-anak, itu tak perlu minta izin. Sebab itu dah memang tanggungjawab si bapa. Dan terakhir. Nombor 16. Okey. Oh, terlepas pandang. Sorry. Salam Ustaz. Soalan saya, benarkah jika kita mempunyai anak tahfiz, maka ia mempunyai 7 peluang untuk membawa sesiapa sahaja masuk syurga? Terima kasih. Tidak ada hadis yang sahih menyebut perkara itu. Kalaupun ini termasuk bab syafaat, kalau orang lain, anak kita yang tahfiz, boleh menolong ibu bapaknya, dia termasuk bab syafaat. Ingat, dalam ilmu akidah, syafaat syaratnya ada 2. Pertama, izin Allah kepada dia. Yang kedua, reda Allah kepada ibu bapa yang dia akan beri syafaat. Walaupun anak tahfiz, tapi mak bapak suka ke bomo, jangan haraplah. Sebab orang syirik Allah tak reda. Walaupun barangkali anaknya mendapat izin daripada Allah untuk memberi syafaat. Ingat ya, hadis Nabi. Setelah aku diberi oleh Allah izin untuk memberi syafaat kepada umat manusia yang berdosa, apa kata Nabi? Aku pilih umatku dahulu. Oh, untung kita jadi umat Muhammad. Cuma jangan lekas gembira, hadisnya belum habis. Dari kalangan umatku, aku seleksi lagi, saring lagi, tapis lagi. Umatku yang tidak buat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Tidak ada jaminan dari Quran maupun hadis sahih, anak yang hafal Quran confirm akan mendapat izin daripada Allah. Tak. Kalau Allah tidak bagi, boleh
Sebab itu autoriti Allah. Baik, sampai ke pertanyaan terakhir. Maaf Ustaz, ingin kepastian mengenai waktu terakhir untuk salat duha. Ustaz baru je sebut sekejap tadi, adakah bermakna selagi masih belum masuk waktu zuhur, kita masih boleh lakukan salat duha? Saya tanya ini sebab kuliah kita selalu habis pukul 12 lebih. Harap sempatlah. Ya, selamat hari raya, taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. Okey, bagus pertanyaannya. Ustaz, apabila dah selesai kirim nota di Facebook ke atau WhatsApp, Telegram, Ustaz akan rehat dulu. Lebih kurang setengah jam atau 45 minit sebelum mula jam 10, Ustaz akan bangun dari rehat. Anggap sajalah tidur itu qailulah, tidur yang digalakkan supaya diberi tenaga oleh Allah. Ustaz mandi, Ustaz uduk. Langsung Ustaz ke sini. Ustaz tidak salat duha. Salat duha dah selesai ini. Ini ada kaitannya. Kita selesai jam 12. Bolehkah buat salat duha jam 12? Mengapa tak boleh? Sebab berakhirnya duha masuk waktu zuhur. Malah, ini dia. Satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Salat awabin adalah salat duha yang dilakukan ketika onta melahirkan anaknya, lalu kaki anaknya itu menggelitik kepanasan padang pasir. Nabi tidak sebut jam berapa. Tapi ulama hadis mengulas. Kalau onta melahirkan anaknya, begitu jatuh atau keluar daripada ibunya, dia merasa panas. Itu namanya salat sunat awabin. Salat sunat awabin yang betul berdasarkan hadis yang sahih adalah salat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Padang pasir tidak akan panas kalau tidak jam 11:30. Sedangkan kita lihat pula di dalam buku-buku salat sunat, salat awabin selalu merujuk kepada salat in between maghrib to isya. Tak pernah Nabi sebut. Walaupun Nabi banyak buat salat sunat antara isya dengan antara maghrib dengan isya, tapi penamaannya sila lihat Sahih Muslim. Salat sunat awabin adalah salat sunat duha yang dilakukan ketika anak unta lahir menggelitik kakinya karena kepanasan padang pasir. Atas sebab itu, Ustaz pilih untuk duha after class, after online. Itu lebih afdal. Waktunya sudah boleh tak? Jam 8 tadi, jam 9 tadi, boleh, jam 10 juga boleh. Tapi bila ditanya mana lebih afdal Ustaz, makin awal ke atau kita lambatkan salat duha, melambatkannya agak matahari tinggi, itu adalah lebih afdal. Hadirin dan hadirat, Ustaz cuba jawab bukan dengan akal Ustaz, tapi dengan apa yang Ustaz tahu dari Quran dan hadis Nabi. Jangan dengar cakap Ustaz, tapi dengarlah cakap Allah dan cakap Rasul. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Ustaz hanya ingin ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Kita jumpa lagi nanti. Berilah Ustaz masa rehat seminggu sebab Ustaz perlu edit tulisan-tulisan Ustaz untuk dikirim ke percetakan. Kita jumpa lagi insya-Allah 1 Jun jam 10 pagi. Begitulah seterusnya. Ingin dapat jadualnya, sila lihat Ustaz punya page
Ustaz Dr. Abdullah Yassin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.